Kato tarakhir untuak kito bagi urang Minang ko, Ngku. Duo kalimah sahadaik, nak. Itulah nan tarakhir, Ngku. Baa mangko duo kalimah sahadaik? Apabilo nyo baco duo kalimah, baru sah nyo baradaik. Sah baradaik tu tamasuak jo arato sako pusako, nyo akan mandapek. Kaluanyo dari Islam, nyo ndak berhak terhadap pusako lai. Nyo ndak sah jadi urang Minang, ndak sah nyo baradaik lai. Dek karano adaik ka Tuhannyo salah ciek. Alun basobok di amak lai doh, lah 70 labiah umua tapakai, mamak nan maaja kamanakan lansuang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya, Dapan Mulifa. Saya sedang bersama Mak Katik. Jadi, kali ko awak akan bahaso Minang seperti biasonyo, karano berhubungan dengan adat Minangkabau. Oke. Assalamualaikum, Mak Katik. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi itu, Mak Katik, Ya. Mengenai adat. Jadi, adat Minangkabau. Banyak kan kini ko salah artikan tentang adat. Sabananyo adat ko apo sih? Banyak urang nan mancampuakan antaro adat jo budaya. Adat tu adolah budaya, caknyo. Dan sejarahnyo macam mano, Mak? Ya, kalau kito bicaro adaik, tantu kito harus mancaliak dulu jo bahasonyo. Iya, iya. Adat dalam bahaso Malayu, ADAT. Ya. Adat. Ado juo urang di kampus mangecekan ADAD, adat. Dek karano anyo mendefinisikan adaik nan diadaikan. Kalau adat jo T di balakangnyo, adaik nan taradaik. Adaik nan taradaik. Kalau amak ndak itu kaji amak doh. Iya, iya, iya. Di amak kaji amak dicaliak jo bahaso Sanskrit, itu adato. Ya, adato, adato. Dalam bahaso Malayu adaik. Dalam bahaso Minang adaik, ADAIK. Adaik. Dalam bahaso Al-Quran, hadatan, hadatun, hadati. Nan paliang rancak, adati, ain. Ain. Ya. Baa ko jo ain nan paliang rancak? Karano adaik itu adalah piia parangai tubuah urang nan iduik. Agamo itu adalah piia parangai urang nan sadang iduik itu juo. Mako, nan paliang rancak itu dibaco dengan ain. Kato Taharudin Angkuandah, anak murid lansuang dek Zakaria Labai Sati di Malalo. Kenapo ain? Makna ain dalam Darul Hikam itu nyato. Jadi, piia parangai tu akan nyato di diri seseorang kutiko dio baradaik, dia beragamo, bergaji sagalo macam. Itu nyato di parangainyo andaknyo. Kurenahnyo bajalan, kurenahnyo barundiang, kurenahnyo makan, kurenah sagalo macam tindak tanduknyo di ateh dunia ko, tetap jo adaik jo agamo. Mangkonyo sabalun itulah dikaji, sarak mangato, adaik mamakai. Adaik mamakai. Artinyo apo? Ketika itu terjadi bahaso, nan kato sarak tu dipakai oleh orang nan sadang iduik, tu mangko dipakai andaknyo nan dikatoan sarak. Seluruh Al-Quran, baso basi, raso pareso, sopan santun, akhlak, budi pekerti, manuruik Al-Quran pakai. Ya. Tu adaik. Kemudian, untuak nan dipakai, caro baralek, caro manjapuik marapulai, caro maminang, mananti marapulai, caro sagalo macam, caro tagak gadang, Ya, ya. itu disusun oleh adaik sabatang panjang namonyo. Adaik sabatang. Sia nan manyusun adaik sabatang panjang ko? Datuak Suri Dirajo, Datuak Bandaro Kayo, Datuak Maharajo Basa, Datuak Parpatiah nan Sabatang, Datuak Katumangguangan. Tambah 17 pangulu lai. Di Limo Kaum jo Pariangan Padang Panjang, maso di Balai Ruang Sari di Tabek. Itu mangko do pituahnyo, jarajak di Indogiri, baringin di Balai Gadang. Takalo adaik ka badiri, di Pariangan Balai Ruang Panjang. Jadi, sinan mulo disusun. Nan disusun di situ, patuah adaik, mamangan adaik, barih adaik, pantun adaik, itu adolah susunan dari adaik sabatang panjang, berlaku samo untuak Minangkabau lamo, barunyo beko ado turunannyo ka bawah manjadi adaik salingka nagari. Turunan dari adaik sabatang panjang, baru bisa manjadi adaik salingka nagari. Kanapo bitu? Amak dapek kato tarakhir dari guru amak di Pariangan Padang Panjang. Kato tarakhir untuak kito bagi urang Minang ko, Ngku. Duo kalimah sahadaik, nak. Itulah nan tarakhir, Ngku. Baa mangko duo kalimah sahadaik? Apabilo nyo baco duo kalimah, baru sah nyo baradaik. Iya. Bahaso adaik itu ditulih jo ha gadang nan balubang duo. Makonyo hadatan, hadatun. Berarti ndak bisa dipisahkan. Ndak bisa dipisahkan. Sampai amak keliling Pulau Jawa, keliling Pulau Sumatera minus Bengkulu, keliling Pulau Bali, dima urang nan mambaco kato duo kalimah sahadaik? Iya, iya. Kalau asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, sadonyo urang Islam mambaco itu, samonyo. Tapi dengan ungkapan duo kalimah sahadaik, hanya nan ado di Minangkabau. Iya, iya, iya. Di siko, di Banyuwangi sahadatan. Sahadata, sahadato, atau ado kalimah sada, kalimo sodo. Iya, kalimah sodo, iya, iya. Ndak ado urang nan mambaco duo kalimah sahadaik dah. Di awak, makonyo, asa dibaco duo kalimah, nyo sah baradaik. Adaik, iya. Sah baradaik tu tamasuak jo arato sako pusako, nyo akan mandapek. Kaluanyo dari Islam, nyo ndak berhak terhadap pusako lai. Nyo ndak sah jadi urang Minang, ndak sah nyo baradaik lai. Dek karano adaik ka Tuhannyo salah ciek. Perjanjian di rahim ibu tu, adaik awak nan partamo tu, bajanji di rahim ibu jo Tuhan, apo nan ka awak turuik, apo nan ka awak tinggakan. Itu mangko sampai kito lahia ka dunia. Tu bareknyo tu lah naiak kaji kateh sabananyo tu. Iya. Tu adaik nan dalam, eh. Iya, ndak. Kalau untuak caro-caro tu, adaik kuliknyo nan awak pakai tiok ari mah. Iya, iya. Caro babaju, caro berpakaian, walaupun salah, sebahagian generasi kito banyak nan salah malah. Apa salahnyo? Guno pakaian dalam adaik jo dalam agamo tu, guno pakaian pambungkuih tubuah. Eh, bukan, guno pakaian palampok tubuah. Guno pakaian panindiang malu. Guno pakaian panutuik miang. Guno pakaian panutuik aurat. Iya. Kaampek-ampeknyo banyak kain dibali. Iya, iya. Supayo kalau guno pakaian palampok tubuah, barang nan dilampok indak akan pernah nampak di baliak palampok. Berarti kan banyak kain dibali. Iya, betul. Atok palampok rumah. Tagak awak di ateh atok kini, nampak ndak dek awak isi rumah? Ndak bisa, dan barang nan dilampok ndak akan pernah nampak di baliak palampok. Iya. Banyak kain dibali. Guno pakaian panutuik miang. Banyak juo kain dibali supayo biang jan masuak ka tubuah. Iya, iya. Guno pakaian panutuik aurat, banyak juo kain dibali. Supayo tubuah aurat awak jan nampak dek urang, tutuik aurat ko. Iya, iya. Guno pakaian panindiang malu, iko nan duo maknanyo. Ciek sabagai roh atau hakikat, nan ciek makna fisik. Jan nampak malu awak di urang, banyak kain dibali. Nan kaduo, jan tahu urang jo malu kaluarga awak, malu mamak awak tadindiang awak babaju andaknyo, malu ayah tadindiang dek awak babaju andaknyo. Itu nan panindiang malu. Baa itu contohnyo? Anak amak pai baralek, jilbabnyo lah tabuak dek ngangek. Onde, anak mak katik leh. Lah tabuak jilbabnyo dipakainyo jo pai baralek leh. Sia tu? Mamaknyo sia? Kamanakan Tok Itam? Kan tabau namo ayah. Iya, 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 iya. Ndak tadindiang malu ayah doh. Makonyo guno pakaian panindiang malu. Bahaso kini, buliah urang padusi tu pakai aksesoris namonyo, supayo malu kaluarga jan tabukak. Wakatu urang alun bajilbab, dek anak si anu tu, kayo so nan lai talingo anaknyo ndak bacucuak doh. Ndak ado subangnyo. Ayahnyo mandehnyo kayo na, tapi talingo lubang, talingo anaknyo ndak bacucuak doh. Nah, itu. Jadi, makonyo bapakai guno pakaian panindiang malu, tamasuak malu kaluarga di dalamnyo. Adaik berarti malu. Malu. Malu pulangnyo ka ma? Raso. Raso. Kalau dalam bahaso suraunyo apo? Wallahu siruhu wa ana siruhu. Raso nan marasoan sesuatu. Ya. Raso beribadah salah, raso bamamak salah, awak tahu, tapi urang ndak namuah marubah. Ketidaktahuan untuak marubahkah, atau ndak pandai marubahkah, atau indak batanyo ka nan tahu, indak baguru ka nan pandai. Salah satu jambatan di Minangkabau ko adolah, kalau nak tahu, batanyo. Kalau nak cadiak, baraja. Kalau nak pandai, baguru. Jadi, ado tampek-tampeknyo sebagai alternatif sebuah solusi nan kito jalankan. Mako ado kato, ka ilia sarangkuah dayuang, ka mudiak saantak galah. Dan itu lah ribuan tahun nan lalu, nah, Mak. Lah samo, lah sajak saisuak. Baa mangko ka ilia sarangkuah dayuang? Kalau badayuang, pasti jo biduak. Ya. Kalau jo biduak, pasti kemudinyo di balakang. Kalau ka ilia, pasti manamui aia karuah. Iya, iya. Pai mancari aia karuah. Sangketo awak jo urang lain, kamudinyo di balakang. Mamak nan tukang kemudikan, karano mamak di pintu utang, kamanakan di pintu bayia. Kalau kamanakan di pintu utang, mamak di pintu bayia. Bautang kamanakan jo kecek, batingkah jo urang, sonsoang kecek mamak. Nyo kamudikan di balakang. Nan baduo tu agak barampek lah angkian tu, ndak bisa tu doh. Tapi kalau nan baranam tu surang awang sajo, nyo patuik tanago sakali mah. Ah, itu nan dikemudikan dek niniak mamak namonyo. Kalau tu ndak sapadan jo ang tu doh. Baduonyo tu, ah, barampek ang masuak mangko elok tu. Iya. Tapi kalau nan baranam tu, surang awang tu salasai mah. Ka mudiak saantak galah. Manga, kalau saantak galah berarti ka ulu. Kemudi galah di ma? Di muko, ndak di balakang doh. Iya. Powernyo nan di balakang. Tanago palantiang rakik ka muko tu, ah, tu di balakang tu. Jo buluah kuniang tu, ndak buluah pamatah tu doh. Bararti untuak mancari aia nan janiah, niniak mamak lo mangamudikan di muko. Ang ilimu ang nan ka ang cari yo ang. Iya. Ambo tantang adaik, Mak. Ah, siko ang turun. Tamui si anu, kecek nan mak nyuruah yo. Ado ambo nan agak dakek ka agamo lah, Ngku, ah, si anu turuik, turun lah ang siko, kecek nan Ngku manyuruah. Delegasi nan ado di mamaknyo. Alun basobok di amak lai doh, lah 70 labiah umua tapakai, mamak nan maaja kamanakan lansuang. Batua. Kecuali ayah. Dek karano pituah ayah jo kaluak paku nan lah kito bicarokan babarapo ari nan lampau, itu akan sobok sinan. Makonyo ado ayah tu manjadi urang sumando niniak mamak. Batua. Baa bitu, dari darah dagiang ayah tu lah calon mudo kanduang di rumah urang lain, di suku lain. Dari darah dagiang ayah lah calon pangulu di rumah urang lain, di suku urang lain. Bararti mangkonyo ayah pilihan. Dek karano ayah pilihan, mako ado mandidik sabalun ado. 3 bulan dikanduang ayah, sabalun jatuah ka rahim ibu, buruak jo baiak lah tasurek. Untuak lah sudah surang-surang. Bararti mampersiapkan bebet jo bobot sangat penting di dalam ajaran Minangkabau. Luar biasa. Jadi, solusinyo baa kiro-kiro dek Mak? Baa supayo kini ko anak-anak mudo kini ko labiah dakek ka adat nan dalam nan Amak caritoan tadi?